ARSA Army Ruáingga koumor azadi, incállah. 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 Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, Abu Ammar Jununi, Ruáingga koumor azadi, incállah, bi kuwwatillah, incállah. ARSA Army Ruáingga koumor azadi, incállah. ARSA Army Ruáingga koumor azadi, incállah, bi kuwwatillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arakan TV toroftú añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyum báiyain. Gaa tobiyot bóut thík nái, dua goríba foila cúrut. Aijjar tarík óilde 7 tarík, 5 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Video saiyóre ehsas goródde yían. Toi báiyain, foila cúrut ekkán video deikkó. Aññí yó saiyí, onorá yó saiyó. Rohingya koumor freedom fighter. Tará hondilla goríyore mehénnot gorér, tarforó añára onoráttu kúci nolár, ferecani lager, nam nofar. Kiyólla? Añár hotá dó hoiddé. Añár hotá dó hoiddé, mor báiyain. Kiyólla añárár maa boinainde din bodin zulum hádde dólla. Mongdu Busidongor mazé só, Mog bagiye farattú, fara golit, farattú manúic ókkol nelai, roidor mazé síñar der, fara ókkol zali der. Añárár freedom fighter ókkol, Arakan Rohingya Salvation Armyr mujahéd ókkol táki baade yó kiyólla añáráre eéngorí farer. Eén hoiyóre bout báiyainde sual gorédde endilla asé. Mohós sual yíanor juab di nofaribá nái. Kiyólla? Ezzone ezzonor monoré buzái nofaredde dólla. Buzáile yó nobuzedde dólla. Tóile yar baade zaiyóre, ó báiyain, añára dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoóiddiya. Hóde Mongdu Busidongor mazé, Mongdu to Busidong to Moge Mog bagiye Rohingya koumoré net loi féliyóre ze zulum gorér, ze genocide gorér, yián hoibar torika uddú nái fán, endilla óiye. Bolazuri, bolazuri, Mog bagi ma golar. Anoile mari féler, anoile haçi féler, endilla surot gorér. Tóile añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr mujahéd ókkol zai kiyá nofarer? Tóile yiánor ekkán afsus, yiánor ekkán hotá hoó foribó, nohoiyóre rakí di nofaijjúm. Onoráre yar age yó barbar, barbar gorí hoó giyé, mogor dile nobuzedde dólla, mone nobuzedde dólla, mor báiyain, onorá ódode yián tulí dóro. Tóile aziya biyáne yó añáre endilla uggúa báiye yiánor ekkán sual goijjé. Tóile sualor juab óiye de, Mog adde military iín Fattikko asé né? Tarár bútore eges asé né? Onorá keén buzó? Aññí zeddúr buzí faijjí, aññí zeddúr analyze goijjí, yían A to Z foijjonto aññí endilla buzí faijjí, Mog loi, military loiyóre honó ekkán fattikko nái. Añára só, Mondu Busi do clear gorí honó ekkán maramari nogorí diyóre, taráre therang óite, gáñthi óite, beggún diyóre, military afosó magiyói, honó maramari sára. Bormattún hátiyar nai de né, Bormattún fouji nai de né, military nai de né, no. Tarár bútor eges nai de tolla, iín Bormar hókumote tuillé de tolla bóli, tará endilla gorí baindá gáñthi, hókumotor garí, hókumotor sóru saman beggún taráre diyóre endilla gorí giyói de. Tóile militaryr hókumotor tuáñre dobol gorí, hora gorí hókumot Moge salai faribó de hoiyé de tolla, ítarare diyóre giyói de. Hotá buzí faijjó né? Tó éçe ítara gáñthi loi táki fari, gáñthi loiyóre táki hodún Mog bagi buli hoór. Duniyaiye no buzér, añáraye no buzír. Hondilla cúndilla kéla. Añára Rohingya koumoré loi kéla de Bormar hókumote. Tarare, tara hókumotor gari bari, hókumotor gáñthi, hókumotor sóru saman beggún tara loiyóre, tarare diyóre. Bormar hókumot honot honot giyói, Aikabot giyói, Rengunot giyói, endilla endilla. Hotá buzí faijjó né? Tará eçe gáñthi loi táki, tarár mone hoó de endilla goríyoré, óde farar mazé ósuk gorí faribó né? Tará ehón bagi noó banai giyói. Tará ehón threat noó banai giyói Bormar hókumotottún. Bormar hókumote tarare diyé de zulum goríbolla. Añára toó Bormar hókumot Mog bagi en en goríyoré añárar hodún Rohingya koumor kessú elómdar, kessú beelomi, anfora jahel ókkol ódode. Tarár endilla elómdar kualai endilla gorí sáat dir hoilé keén óibo mamela? Ar kessú Rohingya koum Bangladecór muhajir kemot zaiyóre ar zonor hórat hádde hár, hórat hái baade ódode Mogore sáat der, ódode Mogore, Mogor zorurot ókkol fura gorí der buli zaiyóre. Hotá buzí faijjó né? Tó endilla gorí zodi goillé, añára Rohingya koumor freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr mujahed ókkol zaiyóre éçe faramma tíyai farer né? Faramma dudór fuaindór dua ki goré? Lagai di féle. Tó tarár uore, fiçór uore uçíyore zodi bobbotiti dile, yían social mediar mazé viral gorí de. Endilla social mediar mazé zeén niki Moge net no raké, net no rakíyore endilla zulum gorér. Onora endilla gorí, éçe tuáñrattún óde party asé, ar tuáñrattún óde sóru saman asé, aññí Rohingya koumoré hoitó saiyum de. Añár iín ekkán uldha mikká ói zagói. Tuáñrattún asé no ni? Tuáñra tarár hotá no fúni. Óileyó fiça hoór, no óileyó fiça hoór. Tuáñra beggún tíyaiyóre rastat Moge zendilla goríyoré, Bormar hókumotoré, hókumotor pelain goríyoré, pelain óiyoré, zendilla niki loi félaiyé zaga ókkol, gáñthi ókkol, endilla gorí tuáñra ítiyo. Yá tuáñra houwa fouji, añára Rohingya koumottú beggún munafekor dolor fúañti dhoilla bodhoilla torika ókkol, dhoilla bodhoilla party ókkol, dhoilla bodhoilla platform ókkol, tará bañdíyore óre hórat mager, hórat kar. Asól ham ziyán asé, yían tará nogorér. Óine, eéngoríyoré, keéngoríyoré añárar zulumottú basaiyúm añárar maa bóinaindóre, añárar baf báiyaindóre. Añárar maa boinaindóre, añárar baf báiyaindóre zodi entún zulúmottú zodi basai ainté mone hoilé, ek lomboror mazé rasta sáf gorí diya foribó. Ziín niki Ruáingga koum decór bútore asé, taráttun. Rasta sáf hondila, keñça kuça asé de iín loi féle de, keñça kuça asé de iín dahái de de. Ó báiyain, aiyó tuáñra, tuáñra añárar górot táko, añárar farat táko, añárar fara sólo. Baade éngoríyoré maramari goríyoré decóre sóole de. Ar éngorí sóoliyoré éçe moribóiyo, maribóiyo, endilla mazé honókkán eteraz nái. Monoré buzái fare, endilla mazé zodi moille. Maramari goríyoré moille, monoré buzái fare de, aññí añár hókolla moijjí de, añár maa boinaindólla moijjí de aññí. Yián koboror bútore uddúa monoré buzái fare. Yá onorá ziín niki mair hoór, zulúm hoór, iín añár onorá eriyóre añára uddúa monoré buzái no fari. Toi endilla óile mamela hondilla óibo? Aññí onoráre hoitó saiyum, añárar iín honó eddúr norom noó. Añárar Arkán Rohingya Salvation Armyr uggúa komandar ókkolólla ezafa goijjí de, añára iín uggúa enalais gorí saiyí de, uggúa komandarolla ziín niki Mog bagi asé, iín zodi uggúa komandarolla ebbo homot 20 óite 30 zon foijjonto uggúa Ruáingar komandare sóoli faribó. Iín gal besidde noó, YouTube or mazé thiañ hamaidde noó, iín sóiyi sóiyi hotá onoráre hoóidde. Eçé hodúne hoówa, ítara YouTube or mazé thiañ hamadde. Thiañ sóge no dehé honódin, iya online ot aiyóre thiañ hamadde. Añáráttu éngoríyoré thiañ hamaibálla zorurot noó. Aziya cúru óite akéri foijjonto éngorí zodi thiañ hamaitam bóli, thiañ bisáiyoré, thiañ bisái bisáiyoré hoyek tala goríyoré bilding gorí faittam. Añáráttu e thiañr dorhar nái, ó báiyain. Honódin, honó halotot añára thiañr búka goríyoré onorár hotá iín hoóidde noó. Allaye diyé de iín loi boóut bicí. Te ehón añára onorá ki goijjúm? Añára onorá monor buzái no farir. Añárár maa boinain aijjó foijjonto ká zulúmot. Añára añárár báiyaindóre hoórir, théli dirir, tuáñra héntu théli dile héntu bollok dór. Arkanor bútore ziín niki fara ókkol asé, fara mazé ziín niki manúic ókkol asé, doóñr duór, buzé de manúic, íine bollok dór. Tóile bollok dile añára keéngoríyoré Ruáingga koumoré basai loitam? Añára keéngorí Ruáingga koumor hañsé zaiyóre tíyaitam? Onorá ekkána meherbani goríyoré endilla yían ekkána goríyoré báfo sai. Aññí zodi nize zodi gom noóile, añár fúañti ar, añár fúañti añár uggúa bái asé de, íba gom ói faribó né? Aññí zodi nize hóraf óile, añárár bái ain, añár bái, añár ekena, añár baf, añár maa, íin gom ói faribó né? Aññí zodi hóraf óile, aññí zodi gom óile, añár femili gom óibo de. Aññí zodi hóraf óile, añár femili hóraf. Toi yíanolla bóli, mor bái ain, Allar waste, añára onorá Arkanor bútore ziín niki thuthá nuthá ziín niki fara ókkol así, éçe Mogoré sáat doódde, ítara Allar waste onorá Mogoré sáat nodó. Moge ziín niki fuain mager, Moge ziín niki hámla gorér, iínor mazé tuáñra, tuáñrár báiyaindóre, tuáñrár fuaindóre, tuáñra dhakiyóre lo. Tuáñra dhakiyóre lo, tuáñra taráre do information, taráre sára do. Baáre, taráttu zoñlot táa no foribán, zoñlot mazé hotá hoó no foribán, zoñlot mazé boiçók gorá no foribán. Unduror sólla íba gorá no foribán. Yá añárar íba talin dhil óiye. 100 undure bóle uggúa bilai dóribolla sólla goré. Bilaiye undur hái féle dé tolla. Yá añárálla bóli, Mog bagi bilaiye banai. Tóile añára mora bútore sólla gorí aziya Mog bagi dóri félaiyum, hái félaiyum. Tóu Mog bagi ailé mottor, miyó goillé mottor añárattún ki gór goli boita foré. Tóu yá yó mor báiyain, añárattú ziín niki ódode bagór fuain ókkol asé, bilai ókkol asé, dóri dóri hái féle dé endilla. Tóu tuáñra Alla Rosul báfiyoré, taráre hóti nogoríbolla, endilla niyot goríyoré, onorá taráre dhahó, tuáñrár fuaindóre dhahó, tuáñrár báiyaindóre dhahó, tuáñrár báiyaindóre dhakíle tuáñráre basai loibólla, tuáñrár fúañti, fúañti fúañti tíaibóu goi. Ziyót dhakór, yíñot faiba, ziyót zaibo, ziyót zaito hoór, yíñot zai faribóu. Kiyá? Onorá, aññí zodi gom óile beggún zai faribóu. Onorá zodi gom óile, farar manúic zodi gom óile, incállahu taala, honokiyé kessú gorí nofaribóu. Añárattú hámaka kucíc gorá foribóu, gaar bolo honódin ham gorí nofaré. Gaar bolo goillé díre díre asté asté gorá foré. Te yá yó añárattún asté asté gorá foré de kiyólla, gaar bole de tolla. Onorá añáráre sá nodór, tóile onorá zulúm hoór. Tóu onorá zodi zulúm háile añárár foráne yó bordac noóir, añára yíanor bodola yó loi nofarir. Kiyá? Onorá añáráre sá nodór de tolla. Aññí acá gorí de añár hotá endilla de. Onorá sá disó, fura koume, añára 40 lak así. 40 lakor mazé úde 1 lak noujuwan no táibo. 1 lak noujuwan zodi tákile, úde laçí loiyóre neeli só sai. Ettefak óiyoré. Úde laçí loiyóre neeli só sai. Mog bagi dáibo de honó hoór, Bormar hókumotottú zoto dhila neki uore adde nise, sóru saman asé. Therang gari buli hoó, jet pilin buli hoó, beggún bebohár goríbou. Onorá úde laçí loiyóre tíaisó, 40 lak. Kiyólla bazi ókkol nobuzódde? Eé? Moge loi félaiyé, Moge loi félaiyé, Moge loiyé de noó. Mogore iínor thennin di, tóiyore dec gosái diyé de, Arkan gosái diyé de. Arkan gosái diyé de, tuáñra zodi Rohingya koum iínore zodi sáf gorí faródde zodi óile, tuáñrare dhoóñr dhoóñr bomu banaiyum, dhoóñr dhoóñr ofisar banaiyum, tuáñra nize baade kubain hókumot gorí faribá. Bormar hókumotor fúañti. Eén hoiyóre goijjé de. Tóu tuáñra yián zodi nobuzódde zodi óile bazi ókkol, añára zotóto zodi endilla gorí tole golidde zodi óile, hodin nafaikká táñi hoór tole zodi añára golir goidde zodi óile, ar kessú hoibar asé né bazi ókkol? Mogor táñi iín nafaikká noó, ítarare fak asé. Mogor táñi hoóror boiyar iín nafaikká boiyar né? Mogor táñi hoór iín nafaikká hoór né? Ki hoó? Mutiyóre faní nodórer, agiyóre fun nodúwer, iín nafaikká hoór noó bazi ókkol? Toódda keéngorí tuáñrattú iínor hotkoitta, iínor bac, iín eéngorí añtoror kúcbor nan óiye bazi ókkol? Eé? Tuáñrattú eéngorí añtoror kúcbor keén óiye ói? Eé? Mostó amburor kúcbor né ki iín? Mogor muti iín? Keén de? Eé? Mogorore sáat dedde hondilla matawala fuain ókkol. Mogorore sáat dedde hondilla doro doro fuain ókkol. Kiyólla goródde? Tuáñrare dec dibo de. Tuáñrare decor mazé freedom dibo de. Mogorore sáat dile. Eé? Hansawa suli inoriya turar bal boli hoiyó. Hotá buzí faijjó né, Rohingyar nojuwan ókkol? Tuáñra ziíne niki Mogor sáat dór, endilla gorí, jane male, tuáñra zodi tuáñrar koumoré sáat dódde zodi óile, tuáñrar ekkán nam, tuáñrar ekkán bol, tuáñrar ekkán hól, beggún neeli aibó de. Iya tuáñra zodi oddók Mogoré sáat diyóre boi tákile, gommun gommun, leça fusá ziín asé, íin zodi oçé tuáñrár fúañti, tuáñrár lói maramari goríbolla, tuáñráre maribólla, tuáñrá ítararé maribólla tíaiyó de zodi óile, keén óibo mamela? Sailé Ruáingga koumottún, Mogottún aró sóro saman bicí óibo né, óibo ki no óibo? Bormar hókumote Mogot diyé, dileyó sóro samanor mazé Ruáingga koum ek lomborot foribó, sóro samanot. Mogottúno nái, ZPLM, añárattúno nái, yián hoi faribó de. Mogoré mariyóre nelai félo, Bormar hókumote añárar lói mukabela goríbo. Baade duniyaye saibó. Etodin ó Mogoré diyódde noó ki tui. Ruáingga koume eéngorí kisকিsaiyé de kiyólla? Borabor óiye. Yá kiyólla tui aiyór? Yá kiyólla aiyór? Eén hoiyóre duniyaye dóribo. Duniyaye dóille añáráre onoggán estop diyóre tíya goráibo. Añárár ham yíanoré fáisala gorí dibálla. Añára onorá yíano nogorí, honó kessú nogorí, honó siyasót nobuzí. Bengháiya koumor fúañti, bengháiya koumor nam goríyoré, kiyólla eéng goríyoré mori zargói de? Eé? Eéng gorí moridde. Lotkai marer, síañt di marer, fura di marer. Eéng gorí mari féledde. Éçe endila gorí kiyólla mori zargói de? Kiyólla morodde bazi ókkol? Añáráre ekká hoó sai. Acá gorí de mor báiyain, beggún Ruáingga koumor sáat do. Incállahu taala, honókiya zulúm gorí nofaribó. Baade duniyai ót faibo de, Ruáingga koum zodi, beggún zodi Ruáingga koumor sáat do de zodi óile, duniyai onoggán dóri faribó de, hontará ki gorédde. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share.